Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus dalam pengasih Tuhan. Pengasih Tuhan endang meruan belama iya. Tang diatu menyadi dalam Kristus, bisi ke enda nuan sayau ke Tuhan? Bisi ke enda kitai ngereja ke pengawa Tuhan? Bisi ke enda kitai aus ngagai Tuhan? Betul kitai hari minggu kitai duduk kitai ninga ke jaku Tuhan. Nama anang sigi palan kitai nya kini ba dalam gereja nya amat nemu kitai nama reti gereja tu iya ke bendar iya amat. Menyadi dalam Kristus nuan enda tau enda nemu iya ke dikumbai gereja nya tadi iya nya nuan empu iya nya orang ti percaya begelumu dalam nama Tuhan. Ok nyadi nya iya ukai merujuk ngagai tempat endur kitai tu tadi begelumu. ukai iya nya nuan empu kingat nuan meh bait Tuhan bait suci Allah Taala laban roh kudus bisi ba nuan nuan meh gereja nya. Menyadi dalam Kristus pia mega kitai enda tau enda nemu baka ke tajuk ke deka dipadah ka ku tu iya nya bisi kena nuan minta dikerindu ka Allah Taala. Bisi kena nuan dikerinduka mensia, kitai minta dikerinduka mensia. Kitai minta dikerinduka Allah Taala. Siti daki tauka nguji ngerinduka ati mensia. Menyadi dalam Kristus, Tu meh nama kebuah nuan enggau aku enda tau enda macha tauka belematika jaku Tuhan siang enggau malam. Ukai untuk orang bukai, untuk nuan empu dulu. Berekat tu enda nyalah ke baka ke siti gelas ditanyah ketua ngena ai. Sebedau ai nya penuh nuan dia diproses, nuan dia ngetatka pemedis, nuan dia tu nuan dia baka nya begitu. Datai ba siti tingkas nya tadi nuan enggau aku enda tau enda angkat nuan enggau aku enda tau enda kering nama kebuah laban roh kudus begulai enggau kitai. Lebuh ai nya tadi penuh dalam gelas nya tadi penuh dia iya mengalir ngagai tempat bukai bererti nya tadi nuan dijadika nama nuan digaga nyadika alat aku. Aku deka memberkati orang bukai nengah nuan. Nya reti iya tadi. Ngambi orang meda. Pemanah aku ngambi orang meda aku tu sapa ba dalam pengidup nuan. Menyadi dalam Kristus nuan enda tau enda nemu kitai tu meh orang ti ngarika Allah Taala ba dunya tu. Nuan endang ari serega. Munyi ku aku tadi menyadi dalam Kristus bisi ke enda nuan minta dikerinduka Allah Taala? Betul ka nuan minta dikerinduka Allah Taala? Betul ke nuan minta dikerinduka mensia? Tauka nuan nguji ka ngerinduka ati mensia? Ditu legi kitai ulih meratika iya baka ni. Okay. Nyadi enti tuan meratika ba Galatia bab satu ayat satu datai ke lima. Galatia bab satu ayat satu datai ke lima. Nyadi ditu tu ulih meratika iya menyadi dalam Kristus, surat ari Paul ke nyadi rasul. Paul tu enti nuan ka nemu nama iya Saul sebedau iya bertobat, sebedau iya betembung enggau Jesus, iya endang sigi ukai orang manah. Iya endang sigi ngelaban pengawa Tuhan. Tang lebuh Tuhan milih iya, dia pengidup iya betukar nyadi manah. Iya pan nyadi ulun ku kitai, nyadi ulun Tuhan. Iya pan dikumbai anak Tuhan mega. Laban semua utai ke lama nya enda tau enda dibuai tua. Nyadi semua utai ke baru nya tadi enda tau enda dibubuh ke tua ba pengidup iya. Lebih-lebih agi utai ke tekeka Tuhan, utai ke peneka Tuhan, juluk ati Tuhan enda tau enda dibubuh ke dalam pengidup Saul tu tadi. Nya mih nama iya diberi baru Paul. Ukai ari atur mensia tauka ngena kuasa mensia tang ulih Jesus Kristus enggau Allah Taala ti Apai ke udah ngangkatka Jesus Kristus ari mati enggau ari semua menyadi ke bisi enggau aku ngagai semua eklisia di Galatia. Awakka berekat enggau pemaik diberi ngagai kita ari Allah Taala ti Apai, enggau ari Tuhan Jesus Kristus ke udah nyerahka diri ketegal dosa kitai, ngambika ngelepas kitai ari dunya ti jai tu, dunya ti jai tu. Kingat, nitihka peneka Allah Taala ti Apai kitai, ke endang patut dimuliaka belama-lama iya. Nama ti ku iya ditu tadi? Ari dunya ti jai tu, ku iya madah. Nyadi tu surat ti ditulis Paul ngagai sida eklisia ba Galatia dia. Bisi kebuah surat tu disebut tauka dipadahka ngagai orang ba maya nya. Ngagai bala orang eke ba Galatia nya. Menyadi dalam Kristus, semina siti ja utai manah iya nya Jesus Kristus ti Tuhan Allah Taala kitai. Iya nya meri anak tunggal iya ngagai kitai, Jesus. Nuan selalu ninga utai tu betul? Kitai ulih meratika tu menyadi dalam Kristus ba John bab tiga ayat 16. Ketegal pengasih Allah Taala, kitai nemu Iya meri Anak Tunggal Jesus Kristus, barang sapa ke pechaya, iya deka ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Nyadi dalam Kristus, semina siti aja berita manah munyi ku aku tadi iya nya Jesus Kristus ti datai ke nuan enggau aku. Bisi kebuah nya menyadi dalam Kristus tang aku deka madah ngagai kitai iya nya pasal minta dikerinduka Allah Taala tauka minta dikerinduka mensia tauka nguji ngerinduka ati mensia. Aram kitai meratika jaku tu menyadi dalam Kristus. Kitai meratika jaku tu iya nya ba Galatia bab satu ayat enam datai ke sepuluh. Galatia bab satu ayat enam datai ke sepuluh. Ditu tu ulih meratika lagi au nama utai ke deka disebut Paul tu tadi ngagai bala sida eklisia ba Galatia nya tadi. Aram kitai meratika. Aku alit ati ke kita tu. Jampat amat kita ninggalka iya ke udah ngangauka kita ulih pengasih Kristus, lalu nguingka diri ngagai Berita Manah ti bukai. Ukai reti nya kita bisi Berita Manah ti bukai, tang sekeda orang nyarutka runding kita lalu nguji nunsangka Berita Manah Kristus. Tang enti sema kami tauka melikat ari serega bisi nusui ngagai kita berita manah ti lain agi ari berita manah ti udah ditusui kami ngagai kita, awakka orang nya diukum belama-lama iya. Munyi ti udah disebut kami suba lalu diatu aku nandu nya baru, enti orang bisi nusui berita manah ti lain agi ari berita manah ti udah diterima kita, awakka orang nya diukum belama-lama iya. Menyadi dalam Kristus, Paul ditu nemu utai ti nyadi ba Galatia. Pengawa-pengawa eklisia ba Galatia. Nyadi enti kitai meratika enggau amat-amat jaku tu nama iya ke penting amat ba dalam surat Paul tu tadi. Kitai meratika nya ba ayat ke sepuluh. Peratika manah-manah kebuah surat tu enda tau enda dianjung atau enda dipadahka ngagai bala orang ba Galatia dia. Eklisia ba Galatia. Uji kitai meratika enggau manah ba lumur sepuluh nya tadi ji tuan meratika manah. Kati aku diatu minta diri dikerinduka mensia tauka minta dikerinduka Allah Taala tauka aku nguji ngerinduka ati mensia enti aku agi nguji ngerinduka ati mensia aku ukai ulun Kristus. Tu ba ayat ke sepuluh kitai meratika. Nyadi ditu menyadi dalam Kristus. Ti peratika baru, sekali da aku madah ngagai kitai ba ayat ke sepuluh. Kati aku diatu minta diri dikerinduka mensia tauka minta diri dikerinduka Allah Taala? Tauka aku nguji ngerinduka ati mensia? Enti aku nguji ngerinduka ati mensia, aku ukai ulun Kristus. Ditu kita ulih meratika pengawa jai ti dikaka bala orang ke ba Galatia nya tadi iya nya sida deka nunsangka berita manah. Awakka reti jaku ti ditulis Paul tu tadi tauka utai ke udah ditusika ngagai sida iya pasal berita manah iya nya Jesus Kristus tu tadi ditunsangka. Mereti kitai. Enti utai nya bisi manah tentu bisi jai. Reti nya sida iya deka ngelaban Jesus. Reti nya sida tu ka. Ngenggaika Jesus kitai. Mereti kitai nama ti kaku menyadi dalam Kristus laban ditu udah madah nguji ngerinduka ati mensia. Nyadi bisi utai udah nyadi ba Galatia dia. Reti nya peperangan roh udah nyadi ba Galatia dia. Nya mih jaku Paul ditu pansut lalu diserahka ngagai bala sida eklesia ba Galatia din. Laban iya nemu tu iya nya peperangan roh. Uji kitai meratika iya baru menyadi dalam Kristus. Sekeda orang ku iya enti tu meratika ba ayat ketujuh nya tadi au. Uji tu meratika laban tu peperangan roh di Galatia. Nombor tujuh, ayat ketujuh. Ukai reti nya kitai bisi berita manah ti bukai. Tang sekeda orang nyarutka runding kita lalu nguji nunsangka berita manah Kristus. Orang tu ngelaban Kristus laban deka nunsangka nya. Iya ka ngemulaka kitai. Iya ka narit kitai baru. Iya ka nguji ngemelit kitai. Iya ka narit pengawa lama nuan. Ngambi nuan semampai dia bebelama enda ulih move on ku orang diatu. Iman nuan semina bekenya aja. Iman nuan enda beapi-api. Nuan penda aus ke Tuhan. Nuan semina datai aja alu duduk hari minggu ninga aja. Udah nya keluar ari nya udah nadai agi. Engka nya tadi keagamaan nuan semina hari minggu aja, semina hari lima aja kitai datai ba prayer meeting. Tauka tua semina belakun aja. Nya alai sebedau nuan ngemula ke orang bukai dulu nuan ngemula ke diri empu. Mereti kitai. Pia mega enti tua mereti ke ba ayat ke sepuluh ku aku tu tadi. Kati aku diatu minta dikerindu ke mensia tauka minta dikerindu ke Allah Taala. Tauka aku nguji ngerindu ke ati mensia? Enti aku agi nguji ngerindu ke ati mensia, aku ukai ulun Kristus. Ditu bisi ti gite utai ka diperatika kitai nya tadi. Nemu satu, ngerinduka ati mensia. Okay. Lebuh nuan ngerinduka ati mensia, tu reti iya menyadi dalam Kristus. Nuan ukai ulun Kristus. Ngerinduka ati mensia, nuan ngerejaka pengawa sitan. Nama kebuah nuan ka ngerinduka ati orang? Enti nuan ngerinduka ati orang tanpa Roh Kudus, tanpa ngembuan Tuhan, nya enda betul. Tauka nuan ngembuan Tuhan tang nuan suam-suam kuku aja, tang nuan majak ka ngerinduka ati mensia nya ukai pengawa manah. Nuan enda fokus ngagai jaku Tuhan, nuan enda fokus ngagai Tuhan empu. Laban John bab satu ayat satu nya Tuhan meh jaku nya tadi. Enti nuan enda memusatka fikiran nuan ngagai jaku nya, nuan nyu ngenulu ke utai bukai, bereti nya tadi nuan ngaga Tuhan tu tadi nombor dua. Nya alai nuan udah muka pintu sitan. Kebuah aku nyebut nya tadi laban menyadi dalam Kristus, Jesus kitai iya semina ka ngerinduka ati apai iya aja. Reti nya iya nemu iya dikangau. Iya deka ngerejaka pengawa nya. Laban pengawa ke dikerejaka aku nya nunjukka iya bekereja ba aku. Lalu udah nya negi nya ngenyenangka ati iya. Reti kitai. Okay. Anang ngerinduka ati mensia. Anang mangai kediri empu kitai ba orang bukai. Ba bala pengajar, ba aku. Anang mangai ke iman nuan ba aku. Ok, anang alu terus rindu ke aku. Nya iya. Reti ku aku tu tadi nuan enda tau enda ngembuan kaul enggau Tuhan dulu. Baru nuan nemu bekeni nuan ka begulai enggau aku tauka ka bejaku enggau aku. Nya nya tadi. Ka bekaban enggau aku. Tuan nemu baka ni ka nguing kediri empu ngagai situasi tu tauka situasi tu. Penanggul tu datai baka ni tu ka ngelaban, oh siti tu begetu baka ni tu ka ngelaban. Tuan nemu. Laban jalai dikena tuan nya tadi kena ngelaban utai nya endang jalai Tuhan kitai. Laban nadai utai bukai. Utai ti ngasuh nuan tusah iya nya munsuh kitai sitan. Tang jaku ke disebut sitan tauka roh ti jai tu jarang disebut kitai ba gereja. Laban orang ka memusatkan ka memusatkan keselamatan jiwa. Nya meh jaku keselamatan jiwa tu bisi laban kitai tu udah tesat dulu ketegal Adam enggau Hawa laban seduai iya udah kena panjuk. Reti kitai. Dibelit sitan runding iya, dibelit sitan ati duai iya ngujung ka Allah Taala tu tadi nyumpah seduai iya duai deh enda tau enda mati. Nya reti iya. Nya meh pemati nya sampai ke diatu kitai mensia tu tadi nemu mati menyadi dalam Kristus. Enti seduai maya nya ba bup mungkal nya Adam enggau Hawa tu nitihka jaku Allah Taala seduai enda mati seduai tetap idup belama-lama iya tang ngelaban perintah mereti kitai. Nya alai ka iya sapa-sapa aja pangan nuan, bini nuan, laki nuan. Kaban belayan saudara mara terdekat my best friend. Tang enti nuan ngenulu ke sida iya Tuhan nemu dua dia nuan deka dikumbai iya nya ngembuan engkeramba. Nama kebuah laban nuan menduakan Allah Taala kitai. Jaku menduakan nya adalah kitai tu tadi iya nya ngembuan utai bukai. Ok kitai tu beidola ke utai bukai. Kitai tu ngembuan keramba patung ti udah nulung aku pengaruh sitan ku kitai. Barang nama tauka jaku nama ti ngelaban jaku Tuhan kitai semua nya enggi sitan. Munyi ku aku tadi. Diatu jarang kitai ninga utai ke begitu au munsuh kitai jarang. Mayuh re nemu diatu Tuhan nuan enda nama nya ooh Tuhan nuan enda alu jampat uhh ninga ke sampi aku ngereja ke pengawa utai ke deka aku ooh Tuhan enggai ku enggau nuan aku ka enggau orang bukai. Ooh aku berapa taun tiga taun aku udah ooh enggai aku enggau nuan tu semua kitai ka instant mi maggi magang mereti kitai. Nadai nuan nemu sapa narit nuan. Nadai nuan nemu. Jesus, Tuhan kitai, sigi enda nulak orang iya ke begiga ke iya, besampi ngagai iya, sigi enda nulak. Tang menyadi dalam Kristus ba pengidup nuan, nuan enda tau enda selalu bandingka pengidup nuan enggau jaku Tuhan. Nya meh penting iya amat kitai belematika jaku Tuhan siang enggau malam tu. Nyema utai enda ulih danu ga Tuhan. Nyema utai enda ulih agi, oh engka Tuhan tu begitu, oh engka Tuhan tu baka nya, oh timing Tuhan tu perfect, oh ko kitai. Laban aku madah ngagai kitai. Nuan ngelala Allah Taala. Nuan ngelala Jesus. Nuan ngelala sapa nuan ba dalam jako iya. Lalu nuan ngelala Sitan ti munsuh kitai. Diatu besebut ke Sitan pecah siti gereja. Besebut ke pasal Sitan nadai kesaksian nadai. Nadai kesaksian Tuhan kitai enda begerak tindu nadai kesaksian. Lebuh kaul nya tauka nuan nadai aus ke Tuhan tauka kaul nuan semampai baka nya belama laban kaul kita tu baka iman kitai semampai tikas iya semampai niki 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 derajah iya nyentuk ke kitai mati anang ngetu semampai aus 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 datai ke tuah parai anang ngetu utai nya sepatut majak mayuh ukai maintain. Ukai nyu surut ke nya reti nya. Tang diatu kitai nadai. Semua kitai ngereja ke pengawa Tuhan untuk diri empu. Nuan nadai kaul Tuhan, nuan enda aus ke Tuhan, pengawa Tuhan ti digaga nuan nya ngasuh nuan nyadi popular, ngasuh nuan ba ambi ulih ba jaku Tuhan siti da agi iya nya nuan ngereja ke nya ke nuan empu. Laban nadai ati takut ke Tuhan. Mereti kitai menyadi dalam Kristus. Tu tai ku aku. Amen. Nombor dua, minta dikerindu ke mensia. Lebuh nuan ngerindu ke mensia nya, nuan enda tau nak nemu sapa iya bekeni gaya iya betul. Baru nuan ngerindu ke iya. Aku mesti ka nitih ke jalai mensia nya. Baru iya leke meri feedback ngagai aku. Nemu itu chara ka ngenyamaika ati aku neh. Nemu itu chara ka betanggungjawab tauka chara iya ka ngerinduka aku neh. Ke nya udah tentu nya mensia. Amen. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus ukai ku madah enta dei anang bekaban tauka uhh nama nya. Kitai tu tadi bisi ngembuan runding ti jai ngagai mensia bala mensia. Ukai baka nya. Ku aku tu tadi iya nya reti ti dalam kaul nuan enggau Allah Taala dulu enggau Tuhan ti Jesus kitai. Jesus ti Tuhan kitai. Nya dulu. Nya ti ku aku tu. Tang enti nya enda dikedulu ke ah nya iya. Nya meh ngasuh nuan tu tadi eii kapa sembayang hari minggu ku kitai. Nadai asil. Ii 40 taun aku udah nadai asil. Nadai perubahan. Jesus ga danu iya kitai enda mansia kitai empu bekeni ga iya. Nya reti iya tadi. Laban sida tu tadi iya nya fokus ke mensia reti nya tua memusatkan fikiran tua ngagai orang nya lalu tua nunduk ke diri empu ngagai orang nya. Amen. Uji perati ke. Betul ke enda minta dikerindu ke mensia? Betul ke enda ba nemu satu tadi tu ngerindu ke ati mensia lalu ba nemu tiga minta dikerindu ke Allah Taala betul ke enda nya menyadi dalam Kristus. Nyadi ditu aku ukai ka membezakan au iman nuan enggau iman aku. Iman tu bisi tikas. Bisi sekeda nya tadi orang agi susum kuku, bisi sekeda tadi orang tusut runding keliru, bisi sekeda tadi tegap dalam pengarap. Nya meh ku madah tikas iman nuan tu ba dini. Nya tadi minta dikerindu ke Allah Taala. Jaku minta dikerindu ke Allah Taala tu iya ba aku menyadi dalam Kristus laban kitai nemu sapa kitai. ba Allah Taala tu ok tang ngambi nuan aku nemu minta dikerindu ka Allah Taala tu tadi ji kitai mereti ka amat sebenar iya semua kitai endang dikerindu ke iya kenyau ari pun ari Adam enggau Hawa. Aku ngaga nama utai ke disayau ka aku, aku ngesuh seput aku ngagai iya. Adam enggau Hawa sigi dikesayau ka aku. Enda ibuh tu minta oh Tuhan kami minta dikerindu. Ok ba aku nya enda ibuh. Ba orang bukai engka enda salah laban nya uhh kaul nuan enggau Tuhan ok lalu nya pan siti tikas iman nuan au dipeda melalui chara nuan bejaku dalam Tuhan enggau bekeni gaya sampi nuan penemu nuan ke nya reti iya tadi. Laban utai tu menyadi dalam Kristus tusah ku ka madah besangkut paut reti nya bekauk utai tu au. Ngembuan ngembuan kaul. Enti tu begetu legi siti tu ngawa iya mesti tu. Enti tu tinggi legi ah manah magang iya mesti tu. Ke nya enti tu baruh legi semua tendul magang ga. Bereti nama utai ke aku. Amen. Minta dikerindu ke Allah Taala nya ba aku menyadi dalam Kristus. Laban Allah Taala enda sigi rindu ke nuan. Kapa nuan minta agi dikerindu ka ba aku ku aku. Orang bukai aku enda nemu. Amen. Ok nya nemu tiga. Nyadi jalai tua nyawap semua nya tadi iya nya nuan enda tau enda ngelala sapa diri empu ba Tuhan. Baka nya aja iya. Nyadi khotbah tauka kunsi orang ke nemu diri empu ba Tuhan ti iya bisi lain mimit tang foundation nya tadi agi ba dalam Bup Kudus mereti kitai. Nyadi dalam Kristus orang ke ngelala diri empu ba Tuhan tu tadi iya nya sida tu ngelala munsuh iya empu. Penting ukai semina nuan ngelala diri empu ngelala Allah Taala kitai lalu ngelala sitan. Nyadi orang ke ngelala diri empu tu iya bijak penemu iya endang sigi ngembuan Tuhan meh pengelandik iya endang sigi munyi ku kitai uhh pintar ku kitai Roh Kudus enggau iya. Nyadi orang tu peka nya meh jaku iya ke ba selentang. Licik seperti ular, tulus seperti memparti tu tadi. Setiap orang mene tau ngembuan tu. Ok. Lai ke kitai dikemeli tauka dikemula ke orang. Behati-hati kitai menyadi dalam Kristus laban penegal kitai semina ba Jesus aja. Lebuh nuan ngena penegal nuan empu, nuan ka ngelaban iya. Enda ulih. Anang bebalas penyai enggau penyai. Enti nuan meratika ba Ibrani bab sepuluh ayat 30 enggau Amsar bab 20 ayat 22. Aku ti malas pengawa sida ke jai. Okey. Ya. Nyadi, orang ke ngelala diri empu iya ba Tuhan tu tadi sida tu nemu nama utai digaga sida iya. Tauka nemu nyeliahka diri ari utai jai tauka sida tu nemu bekeni gaya sitan tu ngelaban. Mimit mayuh sida tu nemu. Sida tu nemu teknik bala orang nya. Tu meh gaya-gaya orang eke ngelala diri empu iya ba Tuhan. Iya nemu bekeni ka ngelaban situasi nya tadi. Laban tiap orang betul-betul nyerahka diri empu iya ngagai Tuhan, sida tu ke satu nya tadi keterubah iya sida iya ulih ngasaika sitan tu nyerang sida iya. Sitan nemu ni bagi ke suam-suam kuku tauka ni bagi iya ke amat reti kitai. Nemu sitan. Amen. Nyadi ba ditu tadi kitai ulih ngelaban munsuh kitai ari jaku Allah Taala. Nya meh penemu nya tadi penting ne ngagai kitai semua. Nyadi enti kitai meratika orang ke kena diri empu tu iya nya randau tauka sampi sida iya ngagai Allah Taala tu tadi lain ari orang ti percaya iya ke lain. Ku aku tu chunto iya aku orang ti percaya nuan orang ti percaya. Nyadi laban nuan nemu laban nuan ulih ngasaika nuan tu sapa ba dalam Tuhan. Nuan ngelala diri empu. Nyadi sampi nuan pan bisi lain mimit iya. Nyadi utai ke dipadah nuan, nuan tu nyadi pengajar pan bisi lain mimit. Nyadi ngagai aku ti agi bebengap, agi nama nya, agi makai bubur ku kitai nama tu tak lain te sebut unggal tu, nama tu tak nyelai tu ku kitai laban kitai empai entu nemu tauka empai entu nangkap amat. Utai nya bisi dia Uji perati ke manah-manah. Amen. Tu meh nama ti ku aku tu tadi iya nya ngelala diri empu kitai ba Tuhan. Semina nya aja nyadi dalam Kristus. Okey. Jadi ke nemu keempat nya tadi ya gaya iya orang ti ngelala sapa diri empu ba Tuhan tu tadi iya nya iya nyamaika ati Tuhan. Ukai ngenyamaika ati mensia, ukai ka ngerinduka ati mensia, ukai ka minta dikerinduka Allah Taala. Aaa utai nya agi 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 dia utai nya. Nyadi ngiya tu tadi udah batah din ngiya tu okey. Okey enda ngawa laban nya tikas iman kitai. Ngambi nuan enggau aku nemu bekeni aku aaa ngaga explanation tu okey. Nya meh aku madah menyadi dalam Kristus keyakinan kitai tu penting mega. Tau ngambi tua enda sebaka enggau orang bukai. Ukai ga tua ngaga diri empu tua nyu nyelain ari bukai. Kitai tu ngembuan siku apai. Siku nyelain aku lain ukai pia kitai. Berasai iya, berasai nyelai iya menyadi dalam Kristus. Aku enda nemu bekeni gaya orang bukai ngasai ke nya tang ba aku empu aku ulih ngasai ke iya okay. Nyadi tu kitai enda ulih bejaku nama-nama ngagai orang bukai. Awak ke iya empu dalam perjalanan iya enggau Tuhan. Baka aku bisi ngembuan kaul ngagai Tuhan. Baka nuan ke meda diatu nya ngembuan kaul ngagai Tuhan. Ke nya iya reti kitai. Nya meh nuan enda tau enda ngelala sapa diri empu ba Tuhan. Okay. Aku pechaya kitai mereti nama tu ke aku tu menyadi dalam Kristus dikena uhh ngujung ke tu tadi iya nya dikena ngeraup ke semua inya tadi nuan da tau enda nemu identiti nuan mereti kitai identiti. Baka identiti bekat kitai nya eh sapa ngempu kad tu dini unggal tu tadi uhh kerja dini unggal tu tadi kawa sapa itu sebenar iya maneh tu identiti kad iya IC iya ku kitai ke nya iya oh sanu tu oh nya apai iya oh sanu tu tu ku kitai kitai nemu amen ya Tuhan merekat ke kitai semua Tuhan deka ngena nuan. enggau ngena aku. Nuan ka nemu ti ke ka Tuhan, bacha Bup Kudus. Nuan ka nemu nama utai juluk ati Tuhan Jesus, bacha Bup Kudus. Nuan ka nemu ti ke ka tepu ke enggai utai au bekeni gaya sapa tu, bacha Bup Kudus. Untuk nuan, ukai untuk aku. Okay, kitai tu bela sama bejalai nempuh nujah utai ti sama magang. Mereti kitai. Amen. Tuhan merekatka kitai. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Shalom.